Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Akuma kadakayo. Kakabsat, daydayawan tayo ti Diyos, agyaman tayo kadagiti imbag, para abor grasya na ipapaay na, numan pa'y ado ti panlupok ti biyag tayo, ado dagiti pakakumikuman tayo, ado dagiti pakarigatan tayo. Ti Diyos ikultuloy na tayo natabing bendisyonan iti nadalos a puso, naragsak a puso, naunag a pamatikan kwa na. Iraman tayo pa yung ikararagan, ti speedy recovery ni Johnny Dacio Jr. Tatlong arod maikarita ang makiranod, iti dahi tinasanta na misteryo, bigbigan tayo, dahil basbasol tayo. Pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang naasikan managayat. Sika anay baon, tapno pa imbagyan dagiti puso nga agbabawi, Apo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asi tutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin kat agnanayon a Diyos, tordan mi ti mangawag ken ka iti Ama. Buklen kumati unet ti puso mi ti umiso panagnaken makas anak mo, iti kasta baragpat minto ti tawidan mi nga inkarin. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpoyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Josue. Kinuna ti Apo kini Josue. Ti aramide kitang daw, buyubuyan na dagti Israelita nga agraen ken ka, akas may sa anatan-ok a tao. Ket maamuan to nga agdaaken ka, akas iti kaagdak iti kini Moises. Pilinen dagiti papadi ang mga awit iti langa sa titulag, nga agsardeng da iti igid ti karayan, apaman ang makagtenda sa jay. Imbagapay ni Josue nga dagiti tattao, umayo dinggen ti sao ti Apo a Diyosyo. Itangal daw, maamuan nyo nga adda kada kayo ti sibibiyag a Diyos, ket idadarupyo, paksyaken nanto dagiti Cananeo, Heteo, Hebeo, Peresyo, Herhesyo, Amoreo, ken dagiti Hebosyo. Umunon na abumalasi humda kayo ti lakasa titulag ti Apo, ti amin na daga. Intun tumabot dagiti papadi ang mga awit iti lakasa titulag ti Apo, nga Apo ti amin na daga. Agsardeng to nga agayos ti Jordan. Ket nabunon to akasla tekpang ti danom nga agabuy ti surong. Panagani idi ket dumakkel ti karayan. Timana nga rod dagiti tattao iti nagkampuanda, tapno balasiwan dati Jordan. Imununa dagiti papadi asrawit ti lakasa titulag. Apaman na pinapog dagiti papadi iti karayan, nagsardeng anagayos ti karayan. Naigabuson akas rapit pang ti danom iti surong agingga ti syudad ti Adam, nga asideg iti Saretan. Nagsardeng met amang pinsan ti danom nga turong itinatay a baybay. Ket di malasiw dagiti tattao iti batog ti Jericho. Bawat ti nagnada iti namagadaga, nagtalon na si tatakder dagiti papadi, amang awit iti lakasa ti tulag ti Apo, iti tinga ti Jordan, agingga nakabalasiw da amin. Ti sao ti Apo. Alleluia. Alleluia. Idi runggal dagiti Israelita ijay Ehipto, idi pumanaw dagiti kapututan ni Jacob,
iti dayta danggana kagaga. Nagdali ng Huda santuario ti Apo, nagbalin ti Israelita at pagtuwayan na. Hallelujah. Kimita ti baybay akarunan ket nagtaray. Nagsardeng ti panagayos ti karayan Hordan. Nagkulagtip akas na kalding dagiti bantay, limagto akas na karnero dagiti turod. Hallelujah. Anya pinapasamak, baybay, apay akin maray ka. Hordan, apay nagsardeng ka anagayos. Bambantay, apay nagkulagtip kayo akas na kalding. Turturod, apay limagto kayo akas na karnero. Hallelujah. Ti Apo at dako mga kada kayo. Kasama namin. Ti pan na kay waragawag tinasanton nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria a ti, Padre. Napan ni Pedro ken Jesus ket sinaludsod na, Apo mamin ano nga agbasol kanyak ni kabsat ko ket pakawanet paylaen. Mamimpito saan laeng ang mamimpito nga di ket mamimpito pulo apito kinunan ni Jesus. Tati pagarian ti langit mayari iti maysa nga ari akayat na ti makikwenta kadagiti adipen na idi mangrugi ang makikwenta inyegdag enkwana ti maysa nga adipen ang nakautang iti rinibribo a pisos. Awan umanay a pagbayad na. Tapno makabayad imbilin ti among na mailako akas tagabo agraman ti asawa na. Anak na ken amin asanikwana. Nagparintumeng ti adipen iti sanwanan ti among na ket nagpakpakaasi. Anusan nakadi kinunana, tabayadak tumetlaan ti utang ko. Naasyan ti among iti adipen ket pinakawan na ti utang na sana pinagawid. Rimuar ti adipen. Nasarakan na ti pada na nga adipen ang nakautang ken kuana iti sangagasot a pisos. Tiniliw na sana binikkel. Bayadam ti utang mo kinunana. Nagparintumen ti nakautang ket nagpakpakaasi ken kuana. Anusan nakadi tabayadak tumetlaen. Di na binatgan ti dawat ti pada na nga adipen. Pinaibalog na kitdi aging gana ang mabayadan na ti utang na. Nagladingit dagiti pada na nga adipen idi makita da tinapasama ket impakaammoda iti among da ngarod. Pinayaban ti among ti adipen. Pinakawan ko amin nga utang mo agsipot na nagpakpakaasi ka. Kinaasyam met kumati padam nga adipen akas ti panang nga asikken ka. Itinapalalo apong tot ti among pinaibalog na ti adipen tapno madusa aging ga mabayadan na amin nga utang na. Kalpasan na kinuna ni Jesus kastan tumet ti aramiden ni amak sa dilangit iti tunggal may sa kada kayo no ti puso yo diyo pakawanan ni kabsat yo. Idi na isaon ni Jesus dagitoy pimmanaw iti Galilea ket napan iti sakop ti Judea iti balasiw ti karayan Jordan. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Gloria a ti, Padre, en tao Cristo. Good evening. Good evening. Uray ka dandali ka mo maialisan. Uray no ado ti umay makimismisa nga haan nga taga ditoy. Akseptaran tayo nga adumat nga ti taga ditoy nga nga makimismisa kanya. Nya. Well, akseptaran tayo. Nya kamo no papapananda. Nga nga rason, akseptaran tayo, anday mo mabalin niya pagustuhan amin. Tanong pagustuhan tayo amin, ti kayat tinatatanggan ti ulo na kada natatangsit. Nay, awanan na bagi dan alam mo rin tayo, itad tayo amin ti kayat da ka. Yan. No. Huwag na dali ako manawag.
baka siya dayjay. Kaya di may isa nga example ko. Ada na pasamot ti may isa nga barangay. Diyan mo na istorya kada kayo. Kanya man nadamagan na niya nga barangay, tambok na tismosa kayo. Sa dimno nga tadayjay, ay ni kwa, sayon to mangkunan. Sayon to i-message, ay si kaday to, sayon to. Kada kayo akal. Nakalamat, berbirok tini-intrigaan niya ti Brayo. Jadi diyan mo na istorya kada kayo. Diyan mo na ito yung muna sa bali barangay. Tinapasamak namin, tasla nasaktanak unay. Nagdagsan di jayri na. Taapaya. Nadadaplay nga kasaro. Ketalo ti ay kasano no agbunya at pagunya. Ketalo ti anak nan. Sigun ti istoryada, I don't know how true. Naduma-duma nga ama. Ketatan at damayat nga mangikabbalay. Kaya nang agpagunya. Kadinamag di pastoral leader, DJ kanu nagsao, at tatarigagay mo nga pastoral leader, idi adandamo, di madidamdamo, bukas lakay lang, babara mo nga, umayag mo na pastoral leader ako, ako nagaduda, idi umadot trabaho ko, awan na mo ito. Hindi bang ka, kuna na, mabaling ka di apo, nga agpabunyak ka no, uray no, igulpian na adiya talong, kasi sa uno duwala, tana migidak kay Jemesa. Gulpian nan, kagapukan mabaling ang nagpabunyag, ako uray handa pa'y nagkasar. Yung paulog niya ako sa bispo mabalinan, basta titarigagayan danto, at kasar danton kadamo mayat nga mangikwan. Una ako nga, at dagamin madi nga kong punada, apaya. Apay ka nga bunyagan ni Apo Padi, dahil tao ke POK. Kasi ibalikas na kay lao. Kapag ano nga bunyagan niya ako pati dahil nga tao ka pero naslangay nagduksol ni barokong ko. Sino uray siya nga mismo pati awan ti right ko nga magibagan no sinya ti biyak di tao. Jak amot haang ko mabaling ibaga nga kasi isuna tadyak amot ti pagdadaanan ti biyak nga private nga biyak day ka. Kaya nasaktanak ko natin niya na, before the isa, December na dyan ka. Nag-recollection kami ti Martes na dyan ka, Advent recollection mi, ka Biyernes na dyan misa da, ka dahil ta parang kunakan niya da, nag-recollection kami di Martes, tata Biyernesan, an nugutat nga nagadumanan ti impure thoughts and desire nga narahamid ko abasol ko. Wala na nagkatibasol ko nga impurtos in desire nga agmisa kaamo ka dati basol ko kakungkumpisar ko kung nakatakwada nagbirbiro kayo tinadalo sa padi nga awan ti basol na hanga siya ingkay ti sa balita idi Martes nagkumpisara iti kabayatan ti makakumanan nagadumanan nga tinatangse pride na uray na dyan ibalbalikas nung lumablaban di utak ko iti impurtos na nagitay sa bali. Kung nag-awan din na ganos. Dahil simbaan ti nakakapsot ang managbasol na dumawdawat ti grasya ni Apo Diyos ti pamakawan kin grasya na. Uray may masa di paropianos ko na maawatan na ti simbaan ko na tahaan na mabaling nga, no ko nam na, apay pala na umay ka ti simbaan no awo mo basol mo, right? Apay pala na umay ka ti simbaan na humakasapulan ti grasya ni Apo Diyos. Apay pala nung may tiaglualot to no, nakalilintag tayo, di kayo pala tumayag ng pandinangit ang barbaring malumpar na tayo katiro, planutan. Kung nag-agikin na awatan tayo, sino tayo nga mangibaga nga rugaan niya mangos dati diyak titonggal may sa kada tayo. Awan, niya ti pangaring ni Apo Esos. Idi ada babae nga kunada nga prostitute nga pandainted kanya na. Sigun tilinted kayo mabato. So ti umo na nga mga lati bato bansagan na. Amoy na si Mono nga nagbansag, taga Kasilagan. Hindi mo da kayo dinalaing nga, oy amoy na dito ka ano ba may? Nagipos kayo ka kasla rawang basol yo. Kaya tayo sa diyaham mo, tawan ko manakla. Kiso di jay, jam mo man, kas ano di pa nangidanon da ijay tao. No kas ano di pa nangidanon na nam nasaktanak, ano mabaling nga kas tanong usgaan tayo titong galman. Haan tayo nga mo, ti pagdadaanan ditong gan tao.
Imbes ko mga kaasyam, imbes ko mga alukuyan, isuti ko na, amoy ayan na di ba nagpabunyag na, isuti pang rugyan na mga agbalbaliw kinumasigatin niya po Diyos. Sino tayo nga rog ko na, katatang na nakibis-bisa, ay kainom nga tawanan, adong matagpagplete na. So, urayan na ang makapanawa, beraran ko na natin. Kapaman nga nagawid at nataat ng makakuatan nga. Tila sakit ang tinatong ko, uray, may sa duduwa ti parokyanos ko, no maawatan na tinisyon ni Apo Jesus, in-extend na amin ako makawan katakaasi, ulit ibagbagada, prosticho, agsing-singer ti buis, dahil ibagbagada nga yan na ganan, agkukutel, dahil hanga ay kayat tigimong, isutiin mo na, hanggang idinasarakan ka ni Apo Jesus, nagbalbaliw ti biyat, di ko mahati pa rin na tayo. Kaya kayo, kakadwak nga pastoral leader, da kayo ti imbes ko mga da kayo ti pakarin na ang dati ayat tindungo kasi kamot ti, di ka ba nga may sinesa? May salsalakan ka ba? Diba kasi kamot ka na may salak? Sino tayo nga manghusga? Hanggat na natin pintas na ipataya tayo, ay ayat tayo, iparin na tayo, ayat tayo katagwaga. Nalamay kayo, tagsisinaranay tayo. Tada kami, apay uli ka pa, di ka haang ka nga nalamlamang ati, nga ko nang gas asidad ka din po Diyosan. Hami nga ibagaan. Da tayo gaputa misyon may, naitid ka na kami nga misyon, kin bokasyon, nga mangidaulo ka na kayo, di ba nagkara, nakayat nga sa mga nasansanto ka nga, dayo ang dagay, agkikibintay la, nga galgalyasat dito'y daga, kabarbaring, tiga sakin ka asin ni Apo Diyos, magunpod ka ito amin, dahil ka pa nakaisalakan, naan? When Father, kinumati lamang yun, dakay ti mang sansanto rosaryo, iginatayan ka, Ave Maria, kas namang lamang kayo, ti 3 steps nga nasansanto, mong dagijay, ang nga sumungsumbat, nga agbarbartag, nga agiinaw, nga baraparte, iginatayan. Di agdal kalyasap tayo laan. Agpapada tayo laan, agdal kalyasap dito na. Awan timas lamang no sino, ti makaibiyag di pamati na no sino, ti kabaulan na. Kanya ti kunana dito nagpintas. Napanipit ko na ako mamin, ano kapakawan at mamin 7? No. 7 times, 70 times, mamin 7, 7 pulok at 7, kaya na nga sa uwan, every day, mamin 7, may 24/7 naan. Adun to pa'y laan ti reserbana. Uray kamalito, adun to pa'y laan ti reserbana. Kaya na nga sa uwan, awan sa na pang makawan. Pakawan at kuna na, awan sa na pang makawan. Kay sumarod nga awan ko mati, karbangan ti puso tong galmay sa nga, mang mata-mata ti tong galmay sa nga, umumog data. Di ba paghusga naman nagmamata na ko nada, kay manyanagan na, Tagalogan, mapanghusgang tingin nga ko nada nga, umumog na dagpo naman data. Hantay nga mo, kapakawanan ni siya, napinpintas, di pa makawan nga iyaraya. Tapaya, hapay ang masapon ang mapakawan ti basol. Mabalintay ka din na agbibiyag nga si babasol. Kumabalintay mat, asib agbiyagang latan nga si babasol, agpakawanak tulugan dani akmatay, ganang tumakasaon. No naulang taktagtan. Haan nga mabalin nga, no mabalbalin ko ma, ti tao, we are created as good. Naparswa tayo anaimbag. Haan na akanayon ti pa nakaiparswa tayo ti basol niya. Idilaan na parswa ti basolen, na iyanatan ti taon, original sin, ti original na creation, ti pa nakaiparswa ti tao. Good na saya at haan na nga inraman na pinarswa ti basol. Pagkapan nga rin ti basol, Father, kung na di Biblia, kaawang man na parswa, apay nga rin ka. Free will. Inikan na tayo ti waya-waya nga ag-decide. Kasama na ni Satanas. Isungurod ng rugyan na, inikan, inala na di waya-waya na, he disobeyed God. Niya na ganan, haan nga nagturno kinapo Diyos, simi na nagsukir. Kadi pa kalaan na ti basol tayo mat, uray no ko na tayo man, haan nga aramid ni Satanas, the misyos, di wrong nga panangaramat tayo, di jay waya-waya tayo nga ag-decision kin at panunot, di sirid tayo, di kailain tayo, numistik ti pang-usaran nga iso papanan na agtinag iti basol. Ang kas pangarigan ko mas lamang ka,
Mabalin mo aswitikan kinhaan ni kabsa mo. Mabalin mo agbyat tihaan. Nung gabuta kayam, ang mong ngaon makapa. Agtinad. Decision mo di dyan, aramid mo di dyan. Dangram ni kabsat mo. Uray na ka mga dangram. Ilunlunod mo gaputi sakit tinakam mo. Di ka pala master. Tanda na to pa ni akong kualang takulamon na ka. Ti tao ti tao na sa graduan, ti bagita yun na bunyagan, na sa graduan kalanglanan ni Apo Diyos. Nagdapi binalak mo nga patayan, mo nagdangran, anyaman awagas, baso nga rin dahil. Naginundawayang, misuse of talent, adalain mo, yung talento. Free will mo nga mangusar nga, serbi ka na nagirataon, no-mistake di pa nangusar mo, isuot active na ti baso. Iso nga no mabalbalin nga ron, ti tao, good, agsubli tayo agud. Uray mailawan tayo baso, agsubli tayo agud. Nasayaan. Andiyan ita, konpisar. No nalagaan di baso, mabalin na po nasin tinasantong amisa. Tapos agbalin na nadalos. Ngam medyo nadagsin na nga, adumot na ornongan natin, konpisar tayo natin. Alam ka po tawa na konpisar ka na kayo, da kayo siguro na yung dandani mapandilangitan. Tawan bas-basol yaw, laong na kayo kumang. Dijakin po kayo. Yung haan, nadalos tayo namin. Kanya ti kunana, 7 times pakawanan. Ti karo na, ti sarudsod. Dahil ti pangarig niya ako Isus ti Evangelyo. Mamin ano kapawan? Mamin pito. Kastoy namin ko na niya ako Isus. Anya ti pangarig na. Kada may isa nga amo. Kada nakautang kinuha na ti rinibre ko. Idi agkwentan, nakautang ti rinibre ko. Mabalog ko ma, agraman sa ni ko, kada anak na. Agbalin nga adipan. Ngaman niya ti kunana, nagparintumang, nagpakawan. Namakawan. Rinibribo nga baso, utang namakawan. Kasi na po Diyos, uray rinibribo, uray kas ano kadagsan ay nga baso, urayon na kalatang agsublikin ko na. The question is, adda pada na nga, adi pa nakautang kanya na sa nga gasot na, hindi nakita na in Facebook na, ada hindi nakautang kanya, nauyuyong dapay nung siya ka, o kung na, binagkan lumutang. Nakita na gini adalan ay pandaing pulo niya ti kunanda, nagdakes ka, pinakawang ka, pinakawan mo. Dahil ti saludsod. When mabalin tayo, kanayon na dumawat tayo ti pamakawan kini Apo Diyos. Kadagiti nagpurkuranan tayo. The question is ti saludsod. Kaya nga pakawanan ni kabsat mo nga nagbaso. Di dyan gamin dinariga. Isiyar sa dandan ko na nalaka nga ibagangan nagrigat na haramitan. Dahil dyan ti karit na ti Kristiyano. No dumawat na din na po Diyos ti pamakawan mo, ti karit na kas ano ka-open ta pusong nga mangpakawan kini kabsat mo. Kas na kung ba di dyan sakit na kumpuat, among ayun na iso pagbalbaliwan na tatari gagayan na at pabunyagan. Di tayo maamundi sa saagan natin. Dahil takit kayo ba nga bunyagan niya po paday. Hana kagas di ti pananggos ga. Kano kaya na din awakan, tulungan ki lamay ka ki din. Tabarbari at balbali, tabiyat mo naglaan, may ko maana ibaga. Di ka rin mapanghus ga. Kadi di salsalod sudan na, no kaya tayo dumawat ti rinibribo nga pamakawan ti basol tayo. Baka may sa mga basol ni kapsat tayo ko di tayo kabaglang napakawanan. Di di karit na. Nangruna, no di tao, ulit-ulitin na. Di ma? Kadali di tao nga kasula ko pinardaya na ka, naita may nga basol na ka. Do not bear false na witness against your neighbor hanggang agparbo iti dakes. Iso nga alwadan nyo, dagita ka marmaritis yun, baka nga us-usto. Ay, amom ni ba, kadakwa. Ninayo na mo, huwag nakita. Yan, dakes kan. Namom na mas gusto di dyan. Mamparpardaya, basol na ita. Kati karo na pinardayan na ka, pinakawan mo, ulitin na. Pinakawan mo, ulitin na ka sa anong arutin. Makauma ko na tayo, ha? Ngam ti karin na ti agbalin a Kristiyano. Nandiyan ti awis na ti agbalin a Kristiyano, ure iruruman na ka. Haan nga mapektaran di ayat mo. Ure ulit-ulitan na nga pagbasuran na ka. Haan na nga apektaran di mission mo nga agayat tinagserbi. Ure no naumakan makakatkatos kanta ka na yun lagat na aranidan na ka ituloy mo lang ta di karit na. Tek agbalin nga Kristiyano.
kadigat kayat na nga sa uwan kakabsat. Bagit ay laan, no nadalos tayo, no dete pakawan tayo basol tayo, agbiag tayo nga nadalos, pakawanan tayo ngut ni kabsat tayo. Maminsan haan. Mamin pito, pulo, apito. Kayat na nga sa uwan, awan sarday na nagsakit mo ngamin. Tatao tayo masaksak-tan ko na tayo nagaduma, ngam isumat ti karit na tayo balin ha. Kristiyano. Isumat ti awis na ti agbalin ang Kristiyano. Kala kakabsat, nagbal kaya tayo sumurot kin Kristo. Dahil ati misyon tayo. No, kawag-kawag lang dumawat kin niya ko Diyos, sisasagana nga mamakawan kin kabsat mo. Kamaudyanan na. Da kayo manakimisa. Da kayo mo umapay kataro kayo tayo sa kada umayat da kayo maglatan. Bumasit, pumuspo sa isa ti gatuman. Da kayo ang nakadwak nga makimismisa nga nabinpintas ti panagnak na na. Da kayo ati mang tulong kada kita magbutan nga agsubli nga makabsat tayo. Da kayo ati mga lukoy, wungkit din na agsubli ka. Haan ka da kayo ti mangidurong kanya da matay. Da kayo nga nasaysaya at ipanagnak na katulungan na kayo nga mga lukoy. Kada kita'y marigregatan nga ang masigod kayo ni Apo Diyos at kapsat kayo. Haan ko mamay-samay-sa nga pasyaran. Isugod nga da kayo nga nasaysaya at tinatong na. Isugod nga makita damit kada kayo nga nasaysaya at ipanagnak na may mayat ti puso na. Kada tayo at aking misyon na tumulong ni panakaiwaragawag ti pamakawaan. Panakaiwaragawag ti panagsubligin ni Apo Diyos, panangibaga ti pamakawan ni Apo Diyos na agur-uran, da kayo at ikadwa. Sino-expectare yun, na nga makimismisa, di na magmanggal ti na. Da kayo iso nga no si Kamat, na may mayat basit na panagnak-nakong mo medyo na dibdibosyo na, da ka medyo na lumiluntot basit, tumulong ka, mission mo rin na. Hindi karoon ka. Hindi kayo kayo nagdagdi ka kayo pinakatangtansin. Uray awan! Naigakasan. Pagbirokan tayo, pagkikadwa tayo, tayo mismo tuyong ka. Di mo na din na mo mamakawanan, di na mo ako abiyag na Kristyanuanan. Alaawis ka kapsa. Karit, kabiyag akas Kristiyano. Kumararag tayo kakagsa, kapag tayo kandang tiyagaton tayo, makaayayo ko ma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iya po awan ng malayra kung nagdagalingan. Kaya pakailayawan, kaya pakailayawan ang ginagana. Kaya kastamay tapatimbagan tayo, kaya kadagupan din na santuan na iglesia na. Apo awatong kadagito'y daton nga irok na iti iglesia, si kamat laan di mangkad kadakwada, pagbalinang kumaida pa kay salakanan mi, gapo ken Kristo nga ako mi. I ako at ako mga kada kayo. Itag-ayo danita puspos yo. Agiyaman tayo, iti ako at Diyos tayo. Pudno una ya may karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken Kristo. Agiyaman kam ken kaapo na sangkang nga Ama. Man nakabalin, katag nanayon a Diyos, gapuken Kristo nga ako mi. Rambakan mi asi ayat ti papatay na. Ipadayak-yak mi tinagbiyaga pamati, ti panagungar na. Or-orayan mi tinalagdaan ng nama. Kinagloriyaan a panagsublinan ko dito'y daga. Anan sata makitanggay kami kadagiti amin na sa santos.
ken amin nga angheles, ket amang ibunan nagken ka, ket kunami adi agsaroday. Santo, Santo, iti ako, Diyos tagiti, amin napaswa, ilangit ket laganap lugar, iti pagkay daydayawan. Hosana, iti pangagwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti pangagwan. Pudno ay Apo, biig ka kinasanto, kat sika ti gubuhayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta Espiritu, amang pasanto kada dito'y adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na nga iti tinapay nagyaman kanta, pinispisi na sa nainted kadagi di disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangantay amin iti daytoy kada iti bagi iso mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamat akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kaalis nagyaman manen kanta sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminam kay amin iti daytoy kada iti di kalis ti lara dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapatawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Kaya ni Cruz mo, kaya ni Kapanabuhan, nakabisalatan sila sa Iti ngarod pa ng ilagid mi di papatay kan panabunga ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyaten ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami. Ngadda dito'y saklang mo at nagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo kada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kat Apo ti iglesia manaisak na iti sa ngalubungan. Kat karay-rayam kayat na ana Diyosan. Laglagi pang mati Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi tumpay Apo dagiti kakabsat mi apig mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong kataasin. Awaten kat ida iti sidong taranyag mo apakakitaan dagan kay kerupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo mat kakaasim kada kami. Aramidam kuma nga maikarikam amin iti nanayon abiyag. Gat makirangod kam to ken inggasata na Birhen Maria na ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga makikadwa kam to kadmat kadakwada amang itantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo gapo ken Kristo sikakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy migan ka manakabalin nga ama ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit maray tayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagayam matungpal kumatinagan mo dito'y dagakas sa dilangit. Itden kadakam daldaw ito iti kanin mi iti patinayon naldaw. Pakawanan na itibasol ni akas na pamakawan ni. Ibasol na itinakabasol kada kami. Di na kami baybayan mamanlugot iso-iso.
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itgam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa kanang namaen mi ken iti ay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ako kami kitay panakapaligyan tayo kanyanayon ng Diyos. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi diningingam nuligat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada kayo kapya, kada kayo ni kapya. Kordero ti Diyos sa may kapatid sa Kasya na kami. Kordero ti Diyos sa may kapatid sa pasasun ni bubong. Kasya na kami. Kordero ti Diyos sa may kapatid sa pasasun ni bubong. Ibenta na kami kapya. Adtoy niya Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lupo. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo dyan may karino na kanya. May kasayan sa mga kaibatulog ka.
Papaay mo ka dita pakaisalakanan mi, dahito apan nagirangod mi kadagiti sakramentom, kat patalgedan nati pamati mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagarikan ka iti tempo yung ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan tinggana. Ti Apo at ako mga kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nagpasin din na Santon Anisa, hintayo ni Ayat ken tapiyati Apo. Ay magarabi tayo amin Apo.